Zorqv yieqv meih mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai mv sienx wuov deix yaac a'hneiv buangh mbuo oc. Yiem naaiv ih hnoi yie aengx oix zoux norm clip fai nduov wuov video faaux naaiv nduov wuov YouTube liuz, da'yietv se yie oix gorngv nyei se maaih mienh muoz doic maaih deix maiv nangc bieqc hnyouv. Yie ganh yaac fih hnangv nyei mv bieqc hnyouv lorqc, mv baac yie bieqc hnyouv duqv mbu'ziex yie gorngv mbuox wuov. Aeqv, taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac mv sienx nyei, mbuo yaac buatc norm mbuo yaac mv dungx faix hnyouv taux gorngv yie mbuo oix zuqc oix hnangv nor hnangv nor. Maaih deix nduov wuov maaih mv nyungc sic cuotv daaih. Liuz naaiv se weic laaix njoux en oc, yie mbuo sienx daaih. Liuz maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih. Ih hnoi yie oix gorngv taux ziex nyungc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei yietc dauh Tin-Hungh hnangv, mv baac maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih. Yie oix gorngv da'yietv nyei, yie gorngv taux gong nzaaux fai yiem mbuo Việt Nam nyei waac gorngv gong nzaaux. Liuz aeqv, mbuo ganh norm guoqv nyei, mbuo longc mbuo gaav ninh mbuo nyei waac daaih mv bei heuc Catholic, Catholic jiu-baang. Liuz aeqv, mv deix maaih i nyungc jauv yiem naaiv longc jienv haic mbuo yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx qangx bun nqoi daaih. Ih jaax hnoi maaih mv deix jauv nzaeng oc, maaih nzaeng nyei jauv cuotv daaih. Liuz yie buangh zuqc deix yiem naaiv nyungc jiu-baang Catholic fai gong nzaaux naaiv nyungc jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo gorngv daaih nyei, gorngv taux mbuo naaiv m'daaih mv haih duqv njoux, weic zuqc mbuo maaih naaiv nyungc maaih naaiv nyungc mbuo mv ei jienv zoux. Naaiv mbuo buatc ninh mbuo gorngv taux naaiv. Ndaangc maengx yie gorngv deix gorngv taux mbuo nyei sienx nyei jauv yangh haaix cuotv daaih, mv baac naaiv nzunc hnoi yie aengx gorngv deix yiem wuov Tin Deic Douh Sou jiez gorn 13 zaang 15 yiemc wuov. Ih hnoi yie oix doqc jienv Ging-Sou bun mbuo muangx oc, bun mbuo muangx liuz, mangc gaax ninh mbuo Catholic fai ninh mbuo gong nzaaux naaic, ninh mbuo nyei jauv se hnangv nor. Ninh mbuo gorngv nor ninh mbuo nyei zuqc, mv baac mbuo, yie yaac mv gorngv gorngv ninh mbuo nyei mv zuqc fai ganh jauv naaic mv zuqc, yie mv gorngv oc. Yie gorngv deix yiem naaiv bun mbuo, doqc deix bun mbuo Ging-Sou daaih bun mbuo muangx, bun mbuo puix gaax ninh mbuo hnangv nor haih hnangv nor deix zieqv duqv, bun mbuo zieqv duqv, bun mbuo gorngv, naaic haaix nyungc aeqv zuqc fai haaix nyungc mv zuqc wuov nyungc hnangv oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 3 zaang 15 yiemc wuov gorngv taux kuv fienx nyei jauv oc, jiez gorn Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, ninh laengz jienv oix bun Yesu Giduc se zoux kuv fienx nyei gorn. Mv baac dongh Catholic naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo, ninh mbuo mv zorqv Yesu Giduc daaih zoux da'yietv, ninh mbuo zorqv Maa^li^yaa zoux da'yietv. Liuz mbuo, yie cingx daaih oix gorngv norm dorngx bun mbuo mengh baeqc oc. Naaiv 15 zaang, tov zuiz, 3 zaang 15 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Naaiv Tin-Hungh laengz. Hnoi wuov yie gorngv norm yie gorngv mi'aqv. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac daaih bun taux mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh, sienx fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh laengz ziangx bun mbuo, bun Yesu Giduc yiem nqa'haav hingv oix cuotv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz naaiv se benx kuv fienx nyei gorn mv baac nqa'haav ninh bun daaih liuz nyei ziangh hoc, aeqv, bun daaih yietc daaih baamh gen daic mingh. Ndau wuov yiem wuov ziepc nzaangc jaax fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Wuov jaax lungh ndiev gong-zoh mbuo jiez gorn liepc jiu-baang yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang wuov, ninh mbuo liepc jiu-baang yiem naaic jiez gorn cuotv daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo liemh jienv daaih wuov zanc nyei ziangh hoc buangh nyei ziex nyungc. Hnoi yie gorngv nzunc mi'aqv, buangh ziex nyungc wuov sic. Hnamv daaih ninh mbuo hungh jaa fai dongh ninh mbuo ganh nyei cien-ceqv muoz-doic ninh mbuo mv bieqc hnyouv oc. Mv bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo gan Yesu Giduc se dorngc. Wuov zanc wuov jaax lungh ndiev ninh mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv nor gorngv. Mv baac mv jaax lungh ndiev dongh mv deix Catholic fai Gong Nzaaux naaiv ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Yie buatc ninh mbuo nyei sienx yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo longc yiem wuov Loz-Ging-Sou, yiem Mose nyei buonc leiz daaih, wuov zaangc Tin-Hungh. Ih hnoi yie oix gorngv taux naaiv kuv fienx se maiv zeiz ei jienv naaic, weic zuqc Yesu njiec daaih baamh gen ninh daic yietc nzunc liuz ninh fiqv mbuo nyei zuiz. Ninh mv zuqc longc ga'naaiv, mv zuqc longc domh sai mienh daaih tengx mbuo fiqv zuiz aqv. Weic zuqc meih mbuo gan Catholic nyei mienh, wuov ninh mbuo oix zuqc longc wuov ga'naaiv, longc ganh dauh daaih tengx mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Aengx maiv zeiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Maa^li^yaa nyei nza'hmien tov zuiz, tengx mbuo tov zuiz, saax zuiz, nzaaux zuiz. Weic zuqc mbuo baamh mienh dimv duqv, dimv duqv Yesu Giduc, dimv duqv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo benx baamh mienh, mv zeiz doh mienh. Yesu Giduc se benx doh mienh. Ninh se benx dauh doz. Ninh yietc baeqv buatc baeqv doz, yietc baeqv buatc baeqv, yietc baeqv buatc baeqv nyei ndo wuov benx baamh mienh. Ninh njiec daaih za'gengh benx baamh mienh nyei sin, yaac za'gengh yaac benx ndo wuov ninh nzuonx tin-dorngh liuz ninh za'gengh yaac benx doz, weic zuqc ninh haih, ninh fiqv duqv mbuo nyei zuiz, njoux duqv mbuo nyei wuov dauh Yesu Giduc. Naaiv kuv fienx se dongh naaiv. Aeqv, ninh mbuo liemh jienv gong-zoh, mbuo liemh jienv jiu-baang daaih gau, buangh zuqc ziex nyungc sic, la'nyauv nyei sic la'haic. Ninh mbuo mingh gau, buangh zuqc hungh jaa nyauv nyei jauv, liuz hungh jaa jiez gorn hungh diex sienx Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh sienx liuz Tin-Hungh nor, hungh diex kuaai jauv daaih ninh mbuo bun nqoi. Hnoi yie gorngv bun mbuo muangx wuov gorngv mi'aqv. Mv baac ih zanc yie nuqv bun mbuo hiuv duqv taux gorngv kuv fienx se hnangv haaix nor. Liuz mbuo mangc naaiv kuv fienx se hnangv haaix nor, yiem naaiv I^saa^yaa Sou oc. I^saa^yaa Sou I^saa^yaa da'juov zaang da'luoqc yiemc ninh hnangv nor gorngv, Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei Hungh Dorn. Naaiv mbuo buatc taux mv dauh naaiv Yesu Giduc se Tin-Hungh laengz jienv daaih, daaih lauh haic aqv. Mv zeiz gorngv dongh nduov mbuo buatc naaiv Tin-Hungh laengz daaih njoux mbuo, ninh weic zuqc ninh zoux duqv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh yaac haih tengx mbuo duqv wuov dauh Yesu Giduc. Liuz mbuo sienx nyei se hnangv nor, mbuo nyei kuv fienx nyei gorn se hnangv nor. Liuz mbuo aengx taux caux yie mangc Lugaa Sou siang-ngaengc waac. Lugaa Sou da'nyeic zaang 10 yiemc caux 32 wuov yiemc, mv deix i yiemc Ging-Sou. Da'nyeic zaang 10 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njoux, duqv njien-youh. Mbuo buatc taux naaiv Lugaa Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Yesu Giduc benx kuv fienx daaih zunh bun mbuo, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, dongh ih zanc ninh mbuo gan kuv fienx gorngv ndau wuov taux Tin-Laengh mv jauv mienh naaiv nyei jauv naaiv ninh mbuo hnangv nor sienx oc, ninh mbuo hnangv nor sienx. Liuz aeqv, Catholic nyei ninh mbuo yaac hnangv ndau wuov, hnangv deix Loz-Ging Sou oc. Dangh yie bieqc mingh taux loz Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo, ninh mbuo nduov wuov mbuo zaangc Catholic nyei mienh nyei muangx oc nyei jauv, gong nzaaux nyei jauv naaic yie gorngv deix bun mbuo. Liuz yiem 30, mbuo aengx caux yie mingh mangc wuov 32 wuov yiemc. Naaiv dauh gu'nguaaz zoux njang bun ganh fingx mienh hiuv duqv meih nyei eix, yaac bun mienh taaih meih nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Naaiv mbuo buatc taux, naaiv se benx taux njoux lungh ndiev mienh, mv zeiz kungx njoux I^saa^laa^en Mienh wuov fingx hnangv. Gorngv taux hnangv nor, mbuo buatc taux kuv fienx nyei jauv se hnangv nor. Liuz mv nzunc hnoi yie oix gorngv deix taux, yie mv zeiz gorngv ninh mbuo lorqc, mv baac gorngv ninh mbuo doqc fai ninh mbuo gorngv doqc ninh mbuo fai hnangv nor. Mv baac yie buatc taux naaiv se weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Liuz yie oix gorngv deix mbuox ninh mbuo taux mv deix jauv. Buoqc zaangc fai tongx nimc die maa nyei jauv fai buov hung bun die maa nyei jauv, aengx ninh mbuo hnangv nor sienx. Ninh mbuo nyei hnangv nor sienx yiem Cuotv I^yipv Sou wuov, ninh mbuo sienx nyei buov hung bun die maa nyei oc. Gorngv taux buov hung bun die maa nyei jauv, Cuotv I^yipv Sou, mbuo caux yie mangc, caux yie doqc deix. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang, 20 zaang 12 wuov yiemc. Ninh maaih gorngv camv norm dorngx nyei. Naaiv ninh gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo. Liuz ninh mbuo zorqv daaih longc nor, hnamv daaih yietc dauh longc yietc nyungc, liuz ninh mbuo longc hnangv nor. Yie gorngv mbuo mangc gaax zuqc fai mv zuqc oc. Zuqc nor mbuo lomh nzoih longc, mv zuqc nor mbuo tov mbuo guangc nqoi bun yie. Yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz, mv dungx longc nyei zuiz oc. Naaiv 12 wuov yiemc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei die maa. Meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Naaiv se ninh gorngv nyei se tongx nimc. Tongx nimc nyei jauv se yiem naaiv baamh gen dongh ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Gorngv taux tongx nimc nyei jauv se hnangv nor. Mv baac dongh ndo wuov Catholic mv jauv mienh naaiv yie mv duqv mingh zaah ninh mbuo muonc lorqc, mv baac yie buatc ninh mbuo zoux daaih nyei jauv, ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo mv buov hung bun mbuo nyei die maa, mv zorqv mbuo nyei die maa daaih zoux da'yietv nor, mbuo mv haih duqv ndo wuov longx, weic zuqc mbuo mv tongx nimc mbuo nyei die maac. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Aeqv, mbuo buatc taux tongx nimc se hnangv nor. Mbuo nyei buatc nyei se hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Oix zuqc yiem seix zaangc ziangh jienv nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv naaiv ninh gorngv taux yiem wuov norm deic-bung se wuov zanc wuov jaax lungh ndiev se I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc ninh mbuo se benx, ninh mbuo biaux cuotv norm deic-bung liuz aeqv, Tin-Hungh laengz ngaengc waac hnamv bun ninh mbuo mingh taux wuov Kaa^naa^an oc. Kaa^naa^an Deic-Bung se dongh I^saa^laa^en, ih zanc I^saa^laa^en Mienh yiem jienv naaic, naaic nduov wuov I^saa^laa^en Guoqv naaic. Janx-Zei nyei waac gorngv I^saa^laa^en wuov, mbuo buatc taux naaic. Yiem norm guoqv naaic ninh mbuo laengz, Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo yiem norm guoqv, oix mingh taux norm guoqv. Dongh naaiv yiem cuotv I^yipv nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo mv gaengh taux, liuz mingh mv gaengh taux naaic. Mv hitv naaiv Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh mbuo mingh taux naaic norm guoqv mingh. Ninh mbuo mingh gau taux naaiv deic-bung-huaang, mv gaengh taux, mv baac Mose fiev mv zeiv fienx, fiev mv zeiv nduov wuov sou naaiv daaih 10 diuh lingc oc. Naaiv gorngv taux 10 diuh lingc nyei nduov wuov nyei lingc yiem naaiv. Ninh gorngv taux oix zuqc tongx nimc diex maac nyei mv norm dorngx naaiv. Ninh gorngv taux naaiv. Liuz ninh mbuo longc nyei Catholic nyei jauv ninh mbuo longc se hnangv nor. Mbuo oix zuqc tongx nimc, dongh wuov ninh mbuo daic mingh nyei ziangh hoc mbuo zungv oix zuqc tongx nimc, oix zuqc taaih ninh mbuo, buov hung bun ninh mbuo. Liuz aeqv, cingx daaih wuov hung nyei sioux faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien liuz aeqv, Tin-Hungh haiz mv deix sioux qiex ndaang. Aeqv, ninh mbuo nyei jauv se hnangv nor sienx. Yie buatc taux yiem naaiv Matv^tai Sou 15 zaang, ih hnoi yie dorh Ging-Sou camv nyei daaih yiem naaiv siang-ngaengc waac hnangv, gorngv camv nyei bun mbuo mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo haaix dauh haiz hnamv mv mengh baeqc haiz oix bun duqv hnangv haaix nor mv bei wuov deix, yie gorngv taux naaiv liuz, bun mbuo caux jienv yie zaah mangc naaiv Ging-Sou liuz mbuo mengh baeqc deix oc. Yiem naaiv 15 zaang ninh gorngv taux ong-taaix-ngaeqv nyei eix-douh nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv taux zinh ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh buoqc zaangc nyei jauv. Naaiv Yesu gorngv oc, mv zeiz haaix dauh gorngv. Yesu gorngv oc, mbuo jangx jienv oix zuqc jangx jienv Yesu gorngv, mbuo hnangv haaix nor buov hung bun mbuo nyei die maa fai hnangv haaix nor zoux naaiv. Liuz mbuo mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv yiem naaiv 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc mingh ndaauv nyei. Wuov zanc maaih deix Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih lorz Yesu ziouc naaic, Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv gan mbuo nyei ong-taaix nyei eix-douh? Ninh mbuo maiv ei jienv leiz nzaaux buoz ndaangc cingx daaih nyanc hnaangx. Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc weic gan meih mbuo ganh nyei eix-douh hnangv? Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei die maa, yaac gorngv, Haaix dauh zioux ninh nyei die fai maa, oix zuqc daix wuov dauh guangc. Mv baac meih mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh mienh gorngv mbuox ninh nyei die fai maa, Yie maaih haaix nyungc tengx duqv meih mbuo nyei haaix nyungc, ga'naaiv yie fungx bun Tin-Hungh mi'aqv, ninh ziouc maiv zuqc tongx nimc ninh nyei die maa. Meih mbuo hnangv naaic gan meih mbuo nyei eix-douh zoux se zoux bun Tin-Hungh nyei waac maiv lamh longc. Beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aah! I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac wuov zanc, ninh gorngv duqv meih mbuo zien haic aqv. Ninh gorngv, Naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Ninh mbuo zaangc yie se maiv lamh longc. Ninh mbuo zorqv mienh ganh liemh daaih nyei leiz dorngx yie nyei leiz njaaux. Yiem naaiv kang Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux Matv^taai duqv fiev taux Yesu gorngv nyei waac, taux gorngv dongh mv deix mienh naaiv se benx ninh gorngv mv jauv mienh naaiv, ninh gorngv taux yiem I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh gorngv taux Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh ninh mbuo zaangc Tin-Hungh se ninh mbuo daaih naaic Yesu taux gorngv tongx nimc nyei jauv, tongx nimc domh mienh diex maac nyei jauv. Yesu dau ninh mbuo yiem da'faam yiemc wuov, ninh gorngv, Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc weic gan meih mbuo ganh nyei eix-douh hnangv? Da'feix Tin-Hungh gorngv oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei die maa, yaac gorngv haaix dauh zoux zioux ninh nyei die fai maa, oix zuqc daix wuov dauh guangc. Mv baac meih mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh mienh gorngv mbuox ninh nyei die fai maa, Yie maaih haaix nyungc, yie maaih haih tengx duqv meih mbuo nyei haaix nyungc, ga'naaiv yie fungx bun Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux dongh mbuo gorngv buov hung fai bun ndo wuov die, bun die maa, dongh ninh mbuo daic nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor zoux cingx daaih duqv njoux. Yie hnamv daaih mbuo oix zuqc longx-longx mangc gaax Ging-Sou oc. Dongh mbuo gan gong nzaaux fai Catholic nyei jauv oc, 天主 nzaaux fai gorngv naaiv, mbuo oix zuqc mangc Ging-Sou. Yie mv zeiz gorngv mbuo dorngc oc. Mbuo zuqc mangc Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv jienv mingh taux ga'ndiev wuov, jangx mbuo doqc jiex daaih mbuo haiz jiex daaih oc. Yiem da'betv wuov yiemc wuov ninh gorngv, da'cietv yiemc mingh ninh gorngv, mbuo se benx hnangv nor zoux nor, mbuo se benx beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh. Mbuo mv hnamv mbuo nyei die maa yiem seix zaangc ziangh jienv nyei ziangh hoc. Liuz mbuo kungx duqv daic mingh nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih gorngv zorqv daaih nduov, o, mbuo hnamv haic, mbuo buov hung zaangc ninh mbuo, gengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo tov duqv zuiz, tengx ninh mbuo hnangv nor zoux, wuov Tin-Hungh cingx daaih njoux duqv wuov daic mingh wuov dauh mienh. Naaiv mbuo hnamv daaih, yie hnamv daaih mbuo bieqc hnyouv dorngc deix norm dorngx mi'aqv. Liuz, Naaiv Yesu gorngv duqv hniev nyei bun mbuo oc, yiem mv norm dorngx Ging-Sou naaiv. Aeqv, mbuo gan nduov wuov gong nzaaux fai tien-juoz nzaaux fai nduov wuov Catholic nyei mienh nor hnamv daaih mbuo longc siang-ngaengc waac naaiv ganh nyungc deix, mv baac yie buatc nyei mbuo nyei Ging-Sou naaic ninh ganh nyungc deix fiev daaih maaih dorngx baav naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo aaux fai se hnangv haaix nor, mv baac ninh mbuo doqc daaih ganh nyungc deix. Yie doqc yie mangc mi'aqv. Liuz yie buatc taux ninh mbuo gorngv nyei se ganh nyungc deix. Mv baac hnamv daaih dongh mv deix dorngx naaiv ninh yaac pien maiv go ndongc haaix lorqc. Yiem naaiv ninh gorngv, naaiv deix mienh longc nzuih zaangc yie, taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Naaiv mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv, Yesu gorngv oc. Yesu ganh gorngv, mv zeiz haaix dauh gorngv. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu nyei waac nor, hnamv daaih Yesu ninh njiec taux baamh gen ninh fiqv mbuo nyei zuiz, nduov wuov teix mbuo nyei zuiz yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh fiqv mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo mv sienx ninh nor, mbuo mingh sienx, mbuo sienx nyei se mbuo sienx wuov Maa^li^yaa gauh camv, weic zuqc mv maaih Maa^li^yaa mv cuotv Yesu zeiz nyei. Mv baac Yesu ninh benx, ninh nduov wuov tov hnangv gorngv Tin-Hungh bun fin-mienh daaih douc fienx mbuox nduov wuov Yosepv, mbuox Maa^li^yaa ndaangc gorngv, yie tov meih nyei nduov wuov sin daaih tengx bun naaiv dauh fu'jueiv cuotv daaih njoux lungh ndiev mienh. Se gorngv ninh mv bun dauh Yesu njiec taux yiem mienh nyei ga'sie cuotv nor, mbuo baamh mienh mv haih sienx ninh, weic zuqc ninh yietc baeqv buonc baeqv benx doz, yietc baeqv buonc baeqv benx baamh mienh nyei sin, benx baamh mienh, bun mienh cingx daaih hnangv nor zoux, cingx daaih bun baamh mienh haih zieqv duqv gorngv mbuo hnangv nor deix cingx daaih haih duqv njoux. Aeqv, hnangv nor, liuz mbuo buatc taux yiem naaic daaih se gorngv mbuo sienx nyei hnangv nor sienx nor, yie mv gorngv mbuo dorngc fai mv dorngc, mv baac yie sienx gorngv mbuo oix zuqc mangc Ging-Sou oc, mangc taux Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv mbuo zaangc ninh mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv fungx nzengc bun Tin-Hungh, mv fungx nzengc bun Yesu teix mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax wuov. Naaiv mbuo aengx hnamv daaih mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo aengx haih, mbuo nyei buonc se Tin-Hungh gorngv mbuo zuangx, Tin-Hungh zuangx nyim, haaz nyim, Tin-Hungh zuangx njiec, nduov wuov mbuo nyei nyim se benx Tin-Hungh nyei kuv fienx. Tin-Hungh nyei mienh sienx daaih nor, Tin-Hungh ganh liuc leiz ninh mbuo nyei lingh wuonh hnangv. Maiv zeiz mbuo haih liuc leiz duqv ganh dauh nyei lingh wuonh, tengx ganh dauh nyei lingh wuonh haih duqv njoux oc. Aeqv, mbuo ganh mouz dauh mbuo ganh haih oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Hnangv yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc wuov, ninh gorngv mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Aeqv, mbuo gorqv-zeic hnangv oc, mv zeiz ganh dauh haih tengx mbuo tov zuiz fai tengx mbuo fiqv zuiz duqv. Liuz mbuo haih tengx se dorh ninh mbuo nzuonx daaih duqv njoux hnangv, bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv njoux hnangv. Maiv zeiz gorngv mbuo haih tengx mienh daic mingh nyei mienh zungv mbuo haih tengx ninh mbuo duqv, mv zeiz. Hnangv nor yie nyei die fih hnangv nyei mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh daic mi'aqv. Hnangv nor yie tov Tin-Hungh tengx jienv taux setv mueiz, yie hnamv daaih hnangv mbuo sienx nor, yie sienx gorngv haih duqv njoux nyei. Mv baac yie mangc naaiv Ging-Sou mv maaih gorngv taux hnangv nor. Liuz yie sienx gorngv ninh mv haih duqv njoux weic zuqc ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mv gaengh hiuv zipv Yesu zoux ninh nyei Ziouv, mv gaengh zipv Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh nyei zuiz, ninh mv haih mv gaengh duqv njoux. Yie sienx gorngv hnangv nor. Da'juov yiemc wuov ninh gorngv, Yesu aengx gorngv jienv mingh, ninh gorngv ninh mbuo zaangc yie se mv lamh longc oc. Hnangv se gorngv mbuo zoux nyei maiv zuqc Ging-Sou nyei waac, mbuo zaangc nyei maiv lamh longc. Ninh mbuo zorqv mienh ganh liemh daaih nyei leiz dorngx yie nyei leiz njaaux. Naaiv ninh mbuo ganh maaih camv nyungc nyei yiem mbuo, ninh mbuo nduov wuov Catholic nyei mienh, ninh mbuo liemh daaih nyei, ninh mbuo ganh liemh daaih, yie yaac buatc camv nyungc nyei oc. Hnangv gorngv beiv taux buov hung nyei jauv nor, nduov wuov Ging-Sou gorngv yiem wuov ndaangc maengx nyei oc. Naaiv maaih camv norm dorngx nyei Ging-Sou gorngv camv nyei, yie gorngv jienv mingh nor hnamv daaih gorngv camv nyei. Yiem 19 zaang 19 yiemc, ninh yaac gorngv taux mbuo zuqc tongx nimc domh mienh hnangv nor. Mbuo, yie hnamv daaih yie doqc deix, daaih mbuo juangc jienv muangx liuz nor mbuo gauh hec duqv sienx oc. 19 zaang 19 yiemc, ninh aengx hnangv nor gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei, meih nyei die maa. yaac hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor se dongh ih zanc ninh maaih maengc ziangh jienv nyei, mbuo oix zuqc tongx ninh. Aeqv, nduov, ninh oix zuqc hnamv ganh dauh mienh se mbuo nyei die maa yaac baac, ganh dauh yaac baac, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo hnangv hnamv mbuo ganh nor, hnamv mbuo ganh nyei sin. Se gorngv mbuo haiz haaix nor dorngx mun, mbuo yaac fih hnangv nyei hnamv ninh hnangv mbuo hnamv nor. Mbuo duqv haaix nyungc nyanc longx, dongh ziangh jienv nyei ziangh hoc nyanc longx, mbuo yaac oix bun deix ninh nyanc, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo daic mingh mbuo mv haih nyanc haaix nyungc, yaac mv haih zoux haaix nyungc aqv. Tin-Hungh gorngv mbuo zaangc ninh nyei mienh se maiv zeiz longc ga'naaiv fai haaix nyungc ga'naaiv daaih bun ninh. Hnangv mbuo gorngv buov hung bun nduov, Tin-Hungh haiz mbuo nyei hungh sioux ndaang. Naaiv mbuo buatc taux, mbuo buatc taux nduov, Tin-Hungh ninh maiv longc haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh ninh doz, ninh nyungc-nyungc ninh bun mbuo daaih. Ninh maiv longc hung ndaang wuov zanc wuov jaax ziangh hoc. Mbuo gan nyei, yie buatc mbuo gan zuqc Loz-Ging-Sou yiem I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc mbuo zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo gan nyei, ninh mbuo oix zuqc buov hung oc. Buov hung dorh ba'gi yungh dorn ziex nyungc nyei, yiem Hipv^lu Sou gorngv muonc-muonc nyei wuov. Yie hnamv daaih yie aengx bun mbuo hiuv deix Ging-Sou dangh oc. Aeqv, mbuo buatc taux naaiv mbuo hnangv nor sienx nor, mbuo buatc taux yiem naaiv buov hung fai nyei jauv naaic, mbuo buatc hnangv nor zoux nor, mbuo buatc taux yiem naaiv Hipv^lu Sou, mbuo mingh mangc deix. Tov zuiz yiem wuov Lomaa Sou fih hnangv nyei 13 zaang, ninh aengx gorngv taux mv deix jauv, mbuo mangc deix gaax. Naaiv Ging-Sou, yie caux jienv mbuo kuaai Ging-Sou doqc. Naaiv mv zeiz yie gorngv, yie gorngv nyei se mbuo mv sienx yaac mv sienx yaac mv deix nyungc. Liuz yie ei yie bieqc hnyouv Ging-Sou nyei jauv yie gorngv ei jienv nyei waac. Liuz dorngc nor Tin-Hungh oix zuqc tengx yie, yie ganh oix zuqc ndaam-dorng, mv maaih dauh tengx yie ndaam-dorng duqv oc. Mbuo oix zuqc zoux horpc puix zuqc yiem lungh hnoi zanc. Tov zuiz, yiem wuov da'juov yiemc yie doqc dorngc mingh. Leiz-latc gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv deix caux yietc zungv leiz-latc nzutv zunv gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yesu gorngv nyei ziangh hoc, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz aeqv, mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv, hnamv daaih gorngv jienv mingh ndaauv nyei. Yie aengx gorngv jiex mingh deix gorngv taux buov hung nyei jauv. Buov hung tengx ganh dauh nyei jauv se, yie zungv gorngv mingh gorngv daaih mi'aqv, baac mv hiuv yie dorh Ging-Sou daaih doqc oc. Liuz aeqv, yiem Lomaa Sou naaiv fih hnangv nyei mbuo caux yie mangc. Deix Lomaa Sou 10 zaang da'juov mingh 10 yiemc wuov, se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo mv zuqc, mbuo ganh dauh haih tengx duqv mbuo nor, mbuo mv zuqc sienx, mv zuqc hnamv taux, mv baac ganh dauh tengx mbuo tov duqv nor, yie oix doqc mv yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx hnangv. Yiem naaiv da'juov yiemc ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Naaiv duqv njoux hlo nyei, gorngv mbuo muangx duqv haiz fai maiv haiz, baac yie gorngv daaih an jienv naaiv. Weic zuqc mienh longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo buatc taux naaiv hnangv se gorngv, jang mbuo gorngv taux buov hung nyei jauv nor, haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Aeqv, mbuo buatc taux wuov norm dorngx naaiv, yie buatc nor mv nangc caux oc, mv nangc caux mbuo. Liuz weic zuqc mbuo Yesu, Baulo gorngv yiem naaiv Ging-Sou mbuox Lomaa jiu-baang, ninh gorngv taux mbuo ganh oix zuqc longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc mbuo nyei hnyouv sienx Yesu daic mingh nangh daaih ninh nyei nziaamv, ninh nyei nziaamv daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax ninh nyei nziaamv nzaaux duqv mbuo nyei zuiz, bun mbuo ziouc hnangv nor, mbuo hnangv nor sienx mbuo ziouc duqv njoux. Liuz weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ninh. Mbuo longc ginh longc hnyouv oc, mv zeiz gorngv longc mbuo zoux hnangv. Ei mbuo Catholic nyei mienh nor, yie buatc, yie mv gorngv, mv gorngv nduov, mv zeiz gorngv cunv mbuo, dongh wuov hopv diuv nyei jauv oc, hopv diuv nyei jauv fai mingh cioux nziaauc nyei jauv, gorngv taux nziaauc dorn nziaauc sieqv nyei jauv fai ganh nyungc jauv naaic, yie buatc mbuo zoux nyei naaic, mbuo gorngv naaic maiv benx zuiz. Weic zuqc naaic se zoux hoic ganh dauh. Se gorngv mbuo nziaauc dorn nziaauc sieqv nyei jauv nor, yie mv gorngv, mv baac hienx auv hienx nqox nyei jauv, dorngc zuiz, dorngc taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv jienv haic. Mv baac nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv, Tin-Hungh nduov Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou gorngv nyei. Mv baac hienx nyei jauv nor, yiem loz-hnoi Ging-Sou daaih gorngv mi'aqv. Mbuo buatc taux deix jauv nor, yie buatc mbuo nyei sienx nyei mienh, ninh mbuo zoux gong nyei mienh yie mv hiuv, mv baac sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo gorngv naaic maiv zeiz, mv zeiz zuiz, mv zeiz zuiz naaic mv dorngc dauh. Hnangv nor nor, mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou gorngv bun mbuo jienv nyei yiem naaiv. Se gorngv mbuo mv ganh zorqv mbuo ganh daaih bun Tin-Hungh, mbuo mv sienx Yesu Giduc nor, mbuo zoux mv deix jauv nor, yie buatc taux, ei yie mangc nor, yie buatc naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc sienx oc, mbuo zuqc mbuo ganh sienx, mbuo ganh zipv Tin-Hungh. Liuz yiem Lomaa Sou 12 zaang jiex gorngv jiex daaih naaiv, gorngv taux buov hung nyei jauv, mbuo haih bun ganh dauh duqv njoux fih hnangv nyei. Mbuo zoux yiem naaiv baamh gen mbuo zoux bun mbuo nyei die maa, dongh wuov ninh daic mingh mbuo daaih zoux bun ninh, ninh zungv haih duqv njoux nyei nor naaic. Yie gorngv taux mv deix Ging-Sou bun mbuo muangx. Yiem naaiv 12 zaang da'yietv yiemc ninh yaac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv dungx zuotc. Ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Naaiv mbuo buatc taux mbuo ganh zorqv mbuo ganh, oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Mv norm dorngx mbuo buatc taux jienv haic oc, mbuo ganh oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Liuz da'nyeic nyungc se gorngv taux hnangv ziec nyei ga'naaiv. Hnangv ziec nyei ga'naaiv maaih maengc nyei se hnangv hnangv oc. Hnangv hnangv maiv zeiz se gorngv oix zuqc zorqv maaih maengc nyei ga'naaiv nor, mbuo za'gengh oix zuqc zorqv. Mv baac ninh gorngv hnangv ziec nyei ga'naaiv. Naaiv ninh Ging-Sou mbuo gorngv nyei, mbuo oix zuqc zaah longx mangc longx oc. Ninh gorngv hnangv se hnangv hnangv, maiv zeiz gorngv za'gengh dongh wuov nyungc ga'naaiv. Aeqv, dongh wuov zorqv nor dorngx naaiv ninh gorngv, dongh wuov jienv nyei bun mbuo oc. Tov, ninh gorngv tov meih mbuo zorqv, tov mbuo zorqv, tov mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Baulo gorngv tov mbuo ganh zorqv. Liuz aeqv, fungx bun Tin-Hungh, fungx oc, mbuo ganh zorqv mbuo ganh hnangv, mv zeiz haaix dauh zorqv mbuo fungx duqv bun Tin-Hungh. Hnangv maaih deix gorngv fungx fu'jueiv fai fungx gu'nguaaz bun Tin-Hungh lo haic, mv buoqv naaiv yietc zungv naaiv, nduov mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv mbuo buatc aqc nyei bun mbuo. Mv baac yie mv gorngv taux naaic, yie gorngv taux dongh naaiv buov hung nyei jauv, nduov haih tengx duqv mienh daic mingh nyei mienh hnangv nor. Liuz yiem wuov E^fe^so da'nyeic zaang, da'nyeic zaang da'betv yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv bun mbuo, mbuo ganh duqv njoux nyei jauv mbuo hnangv nor zoux. Da'nyeic zaang da'betv yiemc, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Naaiv mbuo buatc taux mv deix naaiv gorngv mengh haic mbuox mbuo, mbuo mv zeiz mbuo ganh, mbuo zoux nyei haaix nyungc bun, nyei haaix nyungc zingh nyeic, aeqv, zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo weic zuqc Yesu Giduc naaic ninh daaih fungx njiec daaih bun mbuo baeqc baeqc nyei bun mbuo mi'aqv. Liuz mbuo oix zuqc sienx ninh. Mbuo sienx hnangv, mbuo kungx oix zuqc sienx, oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv, longc hnyouv sienx, za'gengh sienx zeiz Yesu Giduc. njoux mbuo nyei, fiqv mbuo nyei zuiz wuov dauh Ziouv, liuz mbuo daaih duqv njoux mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv kuv nyei sic dongh wuov mienh daic mingh mbuo cingx daaih aengx zoux bun ninh zungv aengx haih duqv nyei. Fai ziangh jienv nyei mienh mv hitv naaiv yie corc oix zuqc zoux nyungc zoux nyungc daaih bietv duqv njoux naaic, mv maaih, mv maaih naaic. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo heuc mbuo a'jang wuov, mbuo buatc taux ziex kang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem seix zaangc mbuo tongx nimc zoux nyei sic se ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc tongx nimc mbuo nyei die maa, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Naaiv joux waac mbuo buatc oix zuqc longc jienv nyei yiem mbuo. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Mv zeiz mbuo ganh kaux mbuo ganh zoux nyei nyungc sic, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei en, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Liuz mbuo gorngv dongh nor dorngx yie oix gorngv deix mbuox mbuo, ih jang yie gorngv jiex daaih. Mv baac nor dorngx yie aengx gorngv deix jaa deix bun taux mbuo dongh wuov mbuo gunv dongh Catholic mv jauv fai haaix jauv yaac baac, mbuo mv dungx gorngv haaix jauv duqv njoux, haaix jauv maiv duqv njoux. Mbuo hnangv nor sienx mv duqv njoux, hnangv nor sienx mv duqv njoux. Dorngc nzengc aqv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo gorngv naaiv dorngc aqv, weic zuqc yie buatc naaiv Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei yiem naaiv, mv zeiz yie gorngv. Yie buatc Ging-Sou gorngv mengh mengh yiem naaiv. Meih mbuo duqv njoux se mv zeiz weic wuov, se Tin-Hungh nyei en hnangv, Tin-Hungh bun daaih hnangv, Tin-Hungh baeqc baeqc bun daaih hnangv. Mv zeiz haaix dauh ceix bun, mv zeiz haaix dauh zoux bun, mv zeiz meih ganh zoux daaih, mv zeiz meih ganh haih zoux haaix nyungc bietv duqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv longc jienv jiex dongh norm dorngx. Mbuo sienx nyei mienh mbuo oix zuqc sienx, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou hnangv haaix nor. Aeqv, mbuo sienx maaih deix naaic sienx mbuo la'guaih sienx jienv, mv mangc Ging-Sou, mv zaax muonc Ging-Sou nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo haih dorngc se dongh naaiv. Naaiv mv zeiz mbuo ganh zoux oc. Mbuo jangx jienv, mbuo gorngv, meih mbuo ganh naaic mv duqv njoux, aeqv, mbuo ganh wuov jauv mv duqv njoux naaic, mbuo dorngc mi'aqv. Mbuo dorngc mi'aqv, weic zuqc mbuo mv zorqv mbuo ganh bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Mbuo haih hnangv nor gorngv weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo. Yiem, aengx gorngv nzunc yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc, mienh duqv njoux mv se maiv zeiz weic ganh zoux nyei kuv sic. Mbuo zuqc, mbuo mangc naaiv longc jienv haic. Maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei haaix nyungc kuv sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux gorngv, yie ganh zoux cingx duqv njoux. Mv dauh zoux mv nyungc jiu-baang cingx duqv njoux, zoux hnangv nor cingx duqv njoux, zoux hnangv nor duqv njoux. Naaiv mv baac ih zanc mbuo gorngv hnangv nor naaiv, yie buatc taux faix fim oc. Mbuo ganh duqv njoux mv gaengh duqv njoux mbuo corc mv gaengh hiuv weic hnangv nor naaic. Hnangv nor yie gorngv zaqc nyei, hnangv nor mbuo ganh duqv njoux mv duqv njoux mbuo mv gaengh hiuv. Mbuo ganh duqv njoux nor mbuo mv zuqc hnangv nor gorngv oc. Mbuo gorngv mienh se ninh mbuo sienx nyei se hnangv nor, ninh mbuo ganh nyungc jauv, ninh mbuo ganh sienx nyungc deix, ninh mbuo nyei sienx fim ganh nyungc oc, ninh mbuo sienx nyei ganh nyungc deix. Mv baac ninh mbuo duqv njoux nyei naaic mbuo sienx gorngv duqv njoux nyei. Weic zuqc yiem wuov taux gorngv fiqv zuiz nyei jauv oc, Lugaa Sou 23 zaang 45 wuov yiemc, gorngv taux fiqv zuiz nyei jauv. Mbuo gorngv taux tengx ganh dauh fiqv zuiz. Nduov, mbuo maaih jaa, mbuo nyei, mbuo Catholic nor maaih jaa oc, tengx fiqv zuiz, tengx nduov tov zuiz oc, tengx wuov tov liuz zuiz nor, duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc, nzaaux mbuo nyei zuiz nzengc mi'aqv. Liuz se gorngv da'nyeic hnoi mbuo zoux liuz mbuo aengx ni, zoux liuz mbuo aengx mingh tov nor aengx duqv nyei fai? Duqv, mv baac aengx duqv nyei. Ei yie mangc nor se gorngv Ging-Sou yiem wuov Hipv^lu Sou ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh nduov sienx Giduc nyei mienh zanc-zanc baamz zuiz oc, dorngc jienv Tin-Hungh yiem. Yiem naaiv 45 yiemc gorngv taux, jang mbuo gorngv taux nduov buov hung nyei jauv fai bun mbuo nyei domh mienh, bun wuov bun Tin-Hungh fai bun wuov ganh dauh. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Yesu gorngv taux naaiv oc, mv deix jauv. Lugaa Sou 23 zaang 45 yiemc. Mba'hnoi yaac aengx gorngv taux nduov buov hung fiqv zuiz nyei jauv oc. Fiqv zuiz. Yiem wuov Lugaa Sou fih hnangv nyei, Yesu daic nyei ziangh hoc, dongh Yesu daic wuov norm ziangh hoc wuov, daic weic mbuo lungh ndiev mienh nyei ziangh hoc. Yiem Lugaa Sou 23 zaang 44 mingh 45 yiemc wuov, Ging-Sou hnangv nor gorngv, wuov zanc aav lamh ziangx lungh aav lamh ziangx aanx nyei ziangh hoc, wuov norm deic-bung hmuangx nzengc taux njiec aanx buo norm ziangh hoc, se dongh Yesu daic nyei mbuoqc horngh nyei sic. 45. Mba'hnoi yaac hmuangx mingh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie yaac mbaaix zoux i maengx. Naaiv mbuo buatc taux mv deix, mv kuaaiv mbaeqc gaengh ndie nyei eix leiz se gorngv taux Yesu zoux, Yesu daic mingh weic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, weic zorqv dongh wuov ndaangc maengx I^saa^laa^en Mienh zaangc nyei wuov deix jauv, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei jauv, buov hung fai daix ba'gi yungh, yungh, ngongh, ziex nyungc ga'naaiv norqc nqo, ziex nyungc gorngv nzengc. Ninh mbuo dorh daaih fiqv zuiz fai dorh daaih zoux ziec nyei ga'naaiv, fongc horc ziec bun Tin-Hungh wuov. Aeqv, mv nzunc hnoi ninh mbuo maaih jienv mbaeqc gaengh ndie laanc jienv, mbuo ganh nor mv maaih leiz dorh bieqc mingh taux Tin-Hungh wuov. Liuz aeqv, bun domh sai mienh tengx mbuo dorh bieqc, tengx mbuo dorh mingh fiqv, tengx mbuo dorh mingh zoux. Mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov domh sai mienh hnangv nor zoux mbuo mv buatc. Mv baac mbuo yiem ga'nyiec maengx mbuo sienx gorngv mbuo nyei ga'naaiv duqv mingh aqv. Liuz hnangv nor sienx. Naaiv ih hnoi Yesu gorngv, mv kuaaiv ndie mbaaix nyei jauv ziex dauh wuov domh fin-saeng, yie hnamv daaih mbuo wuov Catholic fai Gong Nzaaux nyei mienh mbuo nyei fin-saeng yaac daaih gorngv hnangv nor, yie sienx gorngv Yesu zorqv mv kuaaiv ndie, ninh daic nyei ziangh hoc, dangx qiex ziangh hoc, mv kuaaiv mbaeqc gaengh ndie, dongh zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz cing-nzengc wuov mbaeqc jienv, mv bun mienh bieqc wuov qongx dorngx naaic. Mv kuaaiv ndie mbaaix tong gu'nguaaic, yiem gu'nguaaic mbaaix tong ga'ndiev oc. Eix leiz se duqv mbaaix tong mingh, mbuo mouz dauh mienh naaic mv zuqc dorh fih ndaangc I^saa^laa^en Mienh dorh deix ga'naaiv hung, ziex nyungc ga'naaiv, ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv, mbuo ganh mingh mv taux bun domh sai mienh dorh mingh, cingx daaih haih taux naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv nyei fai? Norm ziangh hoc ninh mbuo ginv daaih deix mienh naaic, ninh cing-nzengc nyei fai? Mbuo mv buatc, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Ih zanc mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei wuov jaa fai tengx mbuo naaic deix mienh naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz ndongc haaix. Mv baac nzunc baav mbuo nyei zuiz mv hnangv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mingh taux naaic, mbuo sienx ninh mbuo hnangv nor. Wuov zanc nyei ziangh hoc, se gorngv gu'nyuoz cing-nzengc jiex wuov qongx nor, meih mv cing-nzengc nor, bieqc Tin-Hungh za'gengh dingc zuiz weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maaih mienh hnangv jiex yie gorngv nor, longc beih sienx hnangv, longc beih zoux hnangv. Mbuo dorh ga'naaiv mingh ziec mv baac, o, yie dorh mv deix ga'naaiv mingh zoux gorngv benx leiz oc. Ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo zoux gorngv benx leiz. Dorh mv deix ga'naaiv mingh zoux naaiv benx bun duqv mi'aqv, maiv zuqc aqv. Yie zoux zuiz, mv baac dorh mv deix ga'naaiv mingh fiqv duqv nyei. Ih zanc mbuo nyei ziangh hoc mbuo hnangv Janx nyei waac gorngv nor, thời kỳ hiện đại, mbuo maaih ziex nyungc ga'naaiv daaih mbuo sienx nyei jauv naaiv ziex nyungc oc. Mbuo m'daaih hnangv jiex gorngv nor, mbuo sienx hnangv mbuo sienx nor nyei, ziangh jienv nyei ziangh hoc maiv zuqc zoux ndongc haaix nyungc kuv sic lorqc. Mv zuqc tongx nimc mbuo nyei domh mienh diex maac ndongc haaix lorqc. Zuov mbuo nyei domh mienh daic mingh, mbuo dorh hung dorh nyungc ga'naaiv buov bun longc qaqv daux gaux jouh bun Tin-Hungh nor, dongh daic mingh dauh mienh haih duqv njoux. Hnangv nor naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Ih hnoi Yesu zorqv mv kuaaiv mbaeqc gaengh ndie kuaai nqoi, meih ganh zorqv meih ganh oix zuqc fungx bun Tin-Hungh, meih ganh oix zuqc sienx Tin-Hungh. Yie sienx nyei hnangv nor. Tov mbuo mienh muoz-doic yaac nduov buatc zuqc nyei mbuo yaac caux jienv yie longc. Se gorngv mv zuqc nor mbuo mv dungx gorngv nduov, mv dungx nduov dorh daaih longc. Yie buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv. Liuz aengx gorngv taux fiqv zuiz nyei jauv yiem Hipv^lu Sou, mbuo caux yie mangc deix. Yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv taux mbuo hnangv nor deix fiqv zuiz. Naaiv yiem wuov da'9 zaang, Hipv^lu Sou da'9 zaang da'9 mingh 10 yiemc, da'9 mingh 10 yiemc wuov, mbuo caux jienv yie mangc. Da'9 yiemc ninh hnangv nor gorngv, naaiv yietc zungv zoux jangx-hoc beiv ih jaax nyei sic, weic zuqc mienh fongc horc nyei zingh nyeic caux ziec nyei ga'naaiv maiv haih bun fongc horc nyei mienh nyei hnyouv dunh yunh. Mbuo buatc nyei haic, mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv hnangv nor nyei haic. Ninh gorngv naaiv deix yietc zungv zoux nyei daaih nyei jauv se benx jangx-hoc hnangv oc. Jangx-hoc beiv taux ih jaax, nuqv taux ih jaax dongh mbuo sienx Yesu Giduc njiec taux baamh gen naaiv. Ging-Sou houv jienv laengz jienv waac yiem Tin Deic Douh Sou Mose fiev jienv ndaangc, jang mbuo doqc jiex da'15 wuov yiemc wuov, meih nyei zeiv-fun oix maaih dauh zeiv-fun cuotv daaih mborqv naang nyei m'nqorngv huv, ih hnoi taux daaih, mbuo aengx corc longc deix ga'naaiv zoux jienv nor, ninh corc, ninh deix ga'naaiv naaic Tin-Hungh buatc mbuo maiv lamh hnangv nor zoux aqv, maiv lamh hnangv nor zoux aqv. Tin-Hungh daav za'eix bun deix longc hnangv nor, mbuox Mose hnangv nor hnangv nor, oix zuqc longc mv deix mienh, domh sai mienh, longc Aalon mbuo zoux domh sai mienh, Hipv^lu wuov fingx, tov zuiz, Lewi wuov fingx zoux domh sai mienh, zoux goux jaa, wuov zieqc Tin-Hungh nyei ga'naaiv nyei wuov bung liuc leiz, zieqc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz dongh mv deix ga'naaiv, liuz mbuo Tin-Hungh daav za'eix bun mbuo hnangv nor, ziangv taux ih zanc Yesu Giduc njiec taux baamh gen nyei ziangh hoc, haaix dauh yaac sienx hnangv nor. Ziangv taux Yesu Giduc njiec daaih nyei ziangh hoc, naaiv weic zuqc Baulo gorngv mbuox, tov zuiz, yiem naaiv Hipv^lu Sou gorngv mbuox nduov wuov Hipv^lu Mienh, ninh gorngv taux naaiv se beiv taux hnangv oc, beiv taux ih jaax nyei ziangh hoc hnangv. Ih jaax mbuo sienx nyei ziangh hoc, Yesu Giduc oix daaih nyei ziangh hoc, dongh ninh daaih nyei yietc zungv dunh yunh nyei nzengc mi'aqv. Liuz ih jaax hnoi mbuo oix zuqc longc hnyouv, longc hnyouv sienx, longc hnyouv zorqv mv deix ga'naaiv bun Tin-Hungh, longc mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh, maiv zeiz zorqv mv deix zungv ziec nyei ga'naaiv dorh daaih hnangv nor ziec hnangv nor fiqv tengx mbuo fiqv ganh dauh tengx mbuo fiqv zuiz duqv hnangv nor. 10 yiemc ninh hnangv nor gorngv, naaiv deix leiz se nyanc hopv nyei leiz, zoux ziec, zoux ziex nyungc nzaaux uix nyei leiz hnangv. Naaiv deix leiz kungx tengx sin ga'nyiec, sin ga'nyiec maengx, bun mienh longc jienv ndaangc taux ziangh hoc Tin-Hungh goiv yietc zungv benx siang nzengc. Taux norm ziangh hoc Yesu daaih daic liuz naaiv ninh goiv benx siang nzengc nyei hnangv. Zeiz nyei oc, mbuo buatc taux norm ziangh hoc Yesu daaih taux nyei ziangh hoc, naaiv deix ga'naaiv se zoux daaih beiv taux longc yiem zinh ndaangc wuov jaax ziangh hoc, mv baac ih hnoi Yesu daaih taux dunh yunh nzoih ziangx mi'aqv. Mbuo mv zuqc zoux mv deix ga'naaiv aqv. Yie gorngv taux hnangv nor liuz mbuo, Ging-Sou gorngv mengh nyei mbuox mbuo yie mv zuqc gorngv camv. Yiem 10 zaang wuov Yesu daaih, 10 zaang 10 yiemc, Yesu daaih wuov yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh tengx mbuo teix zuiz dorngx yietc liuz. Yie gorngv deix an jienv naaiv. 10 zaang 10 yiemc Hipv^lu Sou fih hnangv nyei, weic zuqc Yesu Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux longc ninh ganh, zoux longc ninh ganh nyei sin zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv mbuo duqv cing-nzengc, mbuo sienx kaux Yesu, nyiepc zuiz bun Yesu, duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc dorh ga'naaiv mingh buov hung fai dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh cingx daaih haih duqv. Aengx yiem wuov 10 zaang fih hnangv nyei 12 yiemc, gorngv nzunc mbuox mbuo. 10 zaang 12 yiemc wuov, mv baac Giduc weic zuiz siev ninh ganh nyei maengc, ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Nqa'haav ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, mv hitv ninh zueiz wuov zuov mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv hitv ninh zueiz wuov zuov mbuo hnangv. Mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo kungx oix zuqc sienx, oix zuqc hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen, oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih sienx wuonv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, zuov jienv Yesu Giduc daaih, mbuo cingx daaih haih duqv njoux hnangv. Maiv zeiz weic mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv duqv njoux oc. Weic zuqc Yesu ganh zoux ziec nyei ga'naaiv tengx mbuo ziec nzengc, fiqv nzengc aqv. Mv zuqc mbuo zorqv nyungc zorqv nyungc daaih fiqv zuiz cingx daaih haih duqv njoux. Yie gorngv ih hnoi yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Maaih camv, Ging-Sou maaih camv yiemc nyei mv baac gorngv daaih ndaauv, mv maaih ziangh hoc. Naaiv yie zungv gorngv daaih dongh douc fai douc nyei borqv jienv naaiv mingh hnangv. Liuz da'faam nyungc yie oix gorngv deix gorngv deix taux wuov ninh mbuo maaih jauv nor cuotv daaih gorngv taux haengh douh zunh kuv fienx nyei jauv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei gorngv mbuo mv duqv njoux oc. Ninh gorngv, ninh mbuo yaac gorngv taux mbuo mv duqv njoux. Naaiv deix jauv naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo haiz nyei mienh mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Weic zuqc jaa yie gorngv jiex daaih wuov camv norm dorngx aqv. Mbuo sienx hnangv mbuo daaih haih duqv njoux nyei. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc gan nyungc gan nyungc gan nyungc cingx daaih haih duqv njoux. Liuz mbuo buatc taux gan naaiv jiu-baang, naaiv nyungc jiu-baang nyei jauv se ninh mbuo longc a'jang wuov Hipv^lu Sou wuov oc. Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc taux 28 yiemc wuov. Daaih yiem naaiv Hipv^lu Sou ninh mbuo longc nyei Ging-Sou nor, yie haiz ninh mbuo gorngv nyei se dongh naaiv. Ninh mbuo daaih camv nzunc nyei mbuox yie, mv baac yie sienx Ging-Sou nyei waac hnangv, yie mv sienx gan gorngv haaix norm jiu-baang duqv njoux fai mv duqv njoux. Yie nyei maengc yie hnangv nor sienx. Mbuo mienh muoz-doic mv hiuv duqv mbuo hnangv nor fai mv hnangv. Aeqv, ninh mbuo longc naaiv Ging-Sou yiem 27 zaang, tov zuiz, 9 zaang 27 yiemc. Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Fih hnangv nyei, Giduc zuqc siev, ninh siev yietc nzunc hnangv weic teix mienh maanh nyei zuiz. Ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, maiv zeiz weic teix mienh nyei zuiz, tengx mienh teix zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov ninh wuov deix mienh. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo longc nyei Ging-Sou hnangv nor zeiz nyei. Mv baac mbuo mouz laanh mienh, Ging-Sou gorngv yiem Ko^lin^to Sou, yie naaiv yie mv hiuv duqv yie hietv jienv fai maiv hietv. Ko^lin^to Sou oc, tov, zeiz nyei, yiem nyei. Yiem naaiv Ko^lin^to Sou ninh gorngv, taux mbuox mbuo, mbuo mouz dauh mienh, se gorngv mbuo m'daaih zoux jienv zuiz mingh, mbuo mv haih duqv, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv se gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo mv dungx zoux naaiv nyungc waaic nyei sic, zoux nyungc waaic sic hoic mbuo nyei gorx-youz, hoic mbuo nyei gorx-youz, naaiv mbuo zoux jienv mingh naaiv mbuo haih dorngc Tin-Hungh. Yiem Ko^lin^to Sou 6 zaang, 6 zaang 9 mingh 10 yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, tov zuiz, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, fai zoux zaqc. Naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo jangx longx yietc Ging-Sou, ninh gorngv mbuox mbuo, dongh mv jauv mienh nyei jauv naaiv mbuo sienx gorngv mbuo mv maaih zuiz mi'aqv. Mbuo sienx liuz Yesu hnangv mbuo mv maaih zuiz mi'aqv. Naaiv Ging-Sou gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo. Se gorngv mbuo zoux mv deix yietc zungv sic naaiv mbuo daaih maaih zuiz, mbuo daaih zoux dorngc Tin-Hungh nzengc. Liuz se gorngv mbuo zoux naaiv deix sic hnangv, hnangv mbuo gorngv daix mienh yaac mv maaih zuiz, yie gengh buatc gamh nziex mbuo camv haic. Mbuo gorngv, yie mbuo hnangv nor sienx corc mv duqv njoux. Aeqv, mbuo ganh mbuo mv mangc buatc mbuo ganh. Mbuo zuqc mangc gaax oc, zuqc mangc gaax Ging-Sou. Mbuo mangc Ging-Sou hemx haic. Aeqv, yie tov mbuo mangc Ging-Sou jangv deix gaax ninh gorngv hnangv nor. Aeqv, mbuo longc Ging-Sou hemx haic, mbuo longc jangv deix mangc gaax ninh hnangv nor. Aeqv, yie mv zeiz gorngv cunv mbuo oc. Aeqv, mbuo gan nyei mienh, mbuo zuqc faix fim, mbuo ganh gan hnangv. Aeqv, mbuo mv dungx gorngv mienh mv duqv njoux. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem wuov Lomaa Sou 2 zaang wuov, yie tov zuiz yie mv doqc aqv. Ninh gorngv mbuox mbuo, Meih gorngv meih nyei gorx-youz, nduov wuov meih dingc meih nyei gorx-youz maaih zuiz, meih ganh mv mangc meih ganh nyei nza'hmien. Mbuo ganh dingc mienh gorngv mienh mv duqv njoux. Liuz mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien zoux nyei sic. Mbuo yangh nyei jauv naaic se horpc nyei fai maiv horpc. Yie gorngv hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv nduov wuov bun mbuo nduov wuov doqc bun mbuo. Se gorngv mbuo yiem haaix nyungc jiu-baang, yie nyei sienx naaiv, mbuo yiem haaix nyungc jiu-baang da'faanh mbuo sienx longx Ging-Sou nyei waac, yietc zungv duqv njoux nzengc. Weic zuqc Ging-Sou yiem Ko^lin^to Sou fih hnangv nyei, ninh gorngv mbuox mbuo, nyungc-nyungc se Tin-Hungh nduov wuov bangc yietc norm gorn-ndoqv ceix jiex. Jaax yie gorngv naaic Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'9 mingh 10 yiemc. Mv nzunc hnoi mbuo mangc deix Ko^lo^si Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux mv deix jauv oc. Ko^lo^si da'3 zaang da'5 yiemc. Da'3 zaang da'5 yiemc mbuo mangc deix. Weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Oix zuqc guangc buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei hnyouv, hanc sieqv hanc dorn, hnyouv oix zuqc, hnyouv oix zoux nyei orqv sic, caux mauv ga'naaiv nyei, mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Laaix naaiv deix sic Tin-Hungh oix bun maiv muangx ninh nyei mienh wuov deix zuqc ninh nouz jienv. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, mv deix Ging-Sou se gorngv taux, jaax yie gorngv wuov oc. Lomaa Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux oc, gorngv taux 12 zaang 17 yiemc. Hnamv daaih yie mv maaih ziangh hoc doqc aqv, mbuo tov mbuo mienh muoz-doic mbuo haiz liuz. Lomaa Sou 12 zaang 17 yiemc, mbuo ganh doqc, liuz mbuo maaih Ging-Sou nyei mbuo kuaai daaih doqc. Yie aengx gorngv taux nduov wuov, weic haaix diuc cuotv ziex nyungc jiu-baang, hnangv jangx mbuo gorngv nor, mv nyungc gorngv nyungc mv duqv njoux, mv nyungc gorngv nyungc mv duqv njoux. Ih hnoi yie gorngv deix setv mueiz bun mbuo muangx. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv laaix naaic deix jauv mbuo, nduov wuov haih maaih naaiv nyungc maaih nyungc daaih guaax jienv mbuo nyei hnyouv liuz zoux bun mbuo sienx nyei jauv mau jienv njiec. Aengx mbuo mangc gaax, weic haaix diuc cuotv ziex nyungc jiu-baang. Yiem Ko^lin^to Sou, jaax yie gorngv wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'9 mingh 15 yiemc nyei oc, ndaauv nyei. Naaiv se gorngv taux jiu-baang nyei gorn-ndoqv. Mbuo caux jienv yie mangc. Yie mbuo caux Tin-Hungh hnangv juangc gong zoux, meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Ei Tin-Hungh ceix bun nyei en, yie zoux maaih buo dauh gomv biauv zaangc liepc ziangx, maaih buo dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx. Wuov norm se Yesu Giduc, Yesu Giduc liepc ziangx gorn-ndoqv. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz Yesu Giduc, cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc zien, longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei ga'naaiv ceix, maaih deix longc ndiangx fai miev mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz wuov hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix zuqc binv mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi mouz, wuov norm hnoi douz oix sinx, oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Naaiv mbuo buatc taux naaiv deix jauv. Buatc taux ninh mbuo, mbuo sienx mouz dauh nyungc-nyungc jiu-baang naaiv ninh cuotv daaih naaiv mbuo buatc taux ninh se hnangv nor oc. Ninh mbuo longc jiem longc nyaanh longc ziex nyungc ga'naaiv ceix mv deix gorn-ndoqv naaiv. Mbuo buatc taux ninh mbuo ceix daaih se longc bangc Yesu nzengc, yietc zungv bangc Yesu nzengc. Mbuo mouz dauh, mbuo nyei zoux fin-saeng, mbuo liepc jiu-baang wuov deix mienh muoz-doic, ninh mbuo liepc daaih, ih zanc mbuo gan jienv nyei mbuo mv dungx dingc. Naaiv nyungc jiu-baang yaac maiv duqv njoux, dingc wuov nyungc jiu-baang yaac mv duqv njoux. Aeqv, mbuo mv dungx, mbuo zuqc faix fim, weic zuqc Yesu bun mbuo maaih ziangx norm gorn-ndoqv aqv. Yiem naaiv Ging-Sou ninh maaih ziangx gorn-ndoqv. Yesu liepc ziangx jiu-baang bun mbuo mv baac mbuo ganh bun cuotv daaih. Yietc dauh duqv yietc nyungc zingh nyeic, yietc dauh duqv yietc nyungc jiu-baang, mbuo liepc cuotv nyungc jiu-baang. Mv baac nyungc-nyungc bangc Yesu nyei norm gorn-ndoqv. Liuz, yie haiz mbuo zimh lorz nyei mienh, mbuo lorz mbuo gorngv, naaiv nyungc aeqv, youc zuqc, aeqv, mv nyungc mv zuqc. Hnangv nor naaiv yie sienx gorngv mbuo dingc baamh mienh nyei zuiz, laanh dingc laanh nyei jiu, laanh dingc laanh. Meih dingc nyei jiu-baang maiv zuqc, yie dingc meih nyei jiu-baang mv zuqc, mv tengx mbuo. Naaiv Yesu liepc ziangx bun ziangx, Baulo duqv gorngv ziangx, mbuo bangc Yesu naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Ziex nyungc jiu-baang cuotv daaih mv baac bangc Yesu nzengc. Setv mueiz mbuo zoux duqv longx, Yesu bun zingh nyeic mbuo camv-camv nyei. Se gorngv mbuo zoux mv duqv longx, hnangv Baulo gorngv nor, hnangv mbiauh nqaauv longc mbiauh nqaauv ceix wuov deix nor, douz oix zieqc nzengc, douz oix daaih sinx mbuo nyei. Se gorngv mbuo longc duqv jiem, longc duqv longx nyei, Tin-Hungh oix bun mbuo nduov duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv yie mv zeiz gorngv nduov daaih weic bun mbuo ziqc zuiz meih mbuo haaix dauh oc. Yie gorngv nyei se ei yie buatc Ging-Sou nyei waac ninh gorngv hnangv nor. Mv zeiz gorngv nduov mbuo gan naaiv nyungc duqv njoux, gauh nyungc duqv njoux nor, yie mangc buatc nor, hnamv daaih nor, mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc duqv njoux nyei jauv mv zeiz mbuo zoux nyei sic, zeiz nyei aqv. Jang yie doqc Ging-Sou jiex daaih wuov, yie mv zeiz gorngv mbuo bun mbuo naaiv Iu-Mienh nyei jiu-baang oc, se ganh fingx nyei jiu-baang camv nyei, ninh mbuo gan ziex nyungc. Mbuo Iu-Mienh nor hnamv daaih mv maaih, mv baac ninh mbuo haiz ganh fingx yiem yie mbuo naaiv Việt Nam deic-bung, haiz ganh fingx mienh gan naaiv nyungc jiu-baang ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, gan naaiv nyungc laaic duqv hnangv nor. Ninh mbuo hnangv nor yie cingx daaih gorngv mv deix Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam lengc jeiv nyei haiz liuz nor, mbuo mv zuqc gorngv tiux naaiv tiux wuov. Mbuo gunv ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Tin-Hungh zaah Ging-Sou nyei waac, gan longx Ging-Sou nyei waac, setv mueiz mbuo yietc zungv mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv meih gorngv meih nyungc jiu-baang mv duqv njoux, njang hnoi meih zungv mingh wuov nyungc wuov norm, mingh wuov norm dorngx, bangc Yesu nzengc oc, jiex Yesu nyei nza'hmien nzengc. Njang hnoi mbuo buatc doic nor, meih mbuo yietc zungv sienx nyei mbuo buatc doic nor, mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo mv lamh hnangv nor hnamv, weic zuqc mbuo mouz dauh mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux nyei yietc zungv mingh taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc mbuo gapv zunv nzengc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv yie muangx. Yie nyei tov yie naaiv, wuov, naaiv norm clip fai video njiec mbuo naaiv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz dauh mienh, mbuo gan horpc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh.